wysyła do pana sołtysa i wszyscy dzwonią, witali państwo w imieniu mieszkańców. Do nas też dzwonią i Państwo funkcjonują na zasadzie dajcie mi jakiś pomysł do zawadki, a my go skrytykujemy. I tak właśnie funkcjonuje. Cokolwiek byśmy zrobili, a są inwestycje bardzo ważne, która jest ponad podziałami w moim odczuciu. Nie mówię, że wszystkie na 15 milionów, ale inwestycja, która jest ponad podziałami, to jest oczyszczalnia, która musi być zrobiona. I to jest przesuwanie jej w dalszą perspektywę. Ale dobry gospodarz, to zaminacie. Ale mówię, to jest ponad podziałami. I to jest inwestycja, to jest odpowiedź na panią radną, że inwestycja strategiczna. To jest inwestycja strategiczna. Tak, ale nie bardzo wymagająca, ale nie wymagająca 15 milionów. 4 milionów 700 nie mamy. No, jest uwzględniona propozycja do oczyszczalni ścieków przecież. Zawsze możemy dyskutować. Natomiast, ale to proszę dyskutować, a nie pan wypowiada się przed kamerą, pan już mówi, że Rada pewnie to nie podejmie. Czemu pan w takim razie nie przyjdzie z nami, nie dyskutuje? Jeżeli wnosimy, proszę bardzo, inwestycja dotycząca oczyszczalni ścieków nie wymaga zaciągnięcia kredytu na 15 milionów. ale oczywiście, że no dlaczego na pan 5 prawie, 4 haczykiem, 4,7. tak. No i możemy się zastanowić, jak te środki wygospodarować, a nie zaciągać kredyt. A nie pan potem przedstawia nam projekt i mówi od razu założenia, zresztą nie pierwsze, że pewnie nie przyjmiecie, no bo jak pan takie nam daje materiały, to my ich nie przyjmiemy. Szanowni Państwo, przy 40